cok. Rumah pet, oi, oi. Terus ngantin deh lagi guys. Tuh ya senyum tuh guys. Tengok muka deh guys. Siapa percaya dia mau kawin guys? Ada roti, roti guys. Nada bisa kurang oke, nada kurangnya. Dulu nih, dulu. Baru baru benar nih itu. Lah, kira baru apa? Lah baru. Oh iya. Sekali itu aja. Mau lami ini. Lah. Ya, dulu. Ah, dulu. Ya. Bedak. Iya, Nora tanya bedawa itu tau. Langsung tua kami. Langsung tua kami, guys. Kami ayo lo nanti gue. Oh, dari kolam ini hawa. Oh, dari kolam ini hawa. Aduh, lo ingat lo. Ayam curry ini ike. Ike apa saya tidak tahu. Ike.
Okay. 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 Ok
kita duduk lagi. Kita duduk. Buang tak ada. Wah, satu. Dua. Tiga. Tempat-tempatnya, saya kira.
Ah,
Buai, dia. Buai, dia. Ni dia.